פיין, אונז הייבן מיר אן א נייע פרק, דף ו' עמוד ב', און די פריערדיגע פרק איז די נושא געווען די פר העלם דבר של ציבור. so לאמיר לאמיר נאכאמאל אביסל צוזאמברענגען די זאך. לוי איך קען דיך נישט זען, רוק דיך אביסל אדער דארט אדער דארט. פיין. איז די מעשה אזוי אז ס'איז דא א standard חטאת, דאס איז א נארמאלע plain ע מענטש האט בטעות מחלל שבת געווען, וואס ער ברענגט א שעירה אלס א קרבן חטאת, דאס איז זיין קרבן, again די גדר פון ווען מ'ברענגט א קרבן חטאת איז א דבר שזדונו כרת, עפעס וואס מ'טוט במזיד באקומט מען כרת, דאס איז חילול שבת, חילול שבת קען מען באקומען מיט התראה אפילו מיתה, אבער ס'איז דבר שזדונו כרת, ושגגתו עט זיין דעמאלטס א חטאת, דאס איז חלב, דם, נותר, whatever. פיין. יעצט, רוב עריות למשל. עריות בשוגג, צו ס'איז נידה, צו ס'איז אנדערע עריות, איז איז במזיד איז א כרת און בשוגג איז א חטאת. יעצט, דאס איז ווען א פריוואטע מענטש איז איז דאס. ס'דא דריי אנדערע מיני חטאות. חוץ פון חטאת הציבור ממש כאילו יום טוב, ראש חודש, יום כיפור. יא, די נארמאלע איז איז דא דריי situations. די ערשטע איז וואס מ'האט גערעדט פון די ערשטע פרק, די צווייטע איז מ'גייט זען די פרק, און דריטע איז וואס מ'גייט זען בעצם אויך אין די און די נעקסטע פרק. איז ס'דא די פר העלם דבר של ציבור, דאס מיינט אז די בית דין הגדול שבירושלים לויט רוב דעות, די בית דין הגדול שבירושלים האט געמאכט א mistake און רוב כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די טעות. און זיי האבן לאמיר זאגן זיי מתיר געווען א געוויסע חלב בטעות, די עולם האט געגעסן די חלב בטעות, איז דעמאלטס איז דארף כלל ישראל ברענגען א פר העלם דבר של ציבור, דאס איז א פר, בדרך כלל איז א שעירה, דא רעדט מען פון א פר. ווער איז כלל ישראל? איז א מחלוקת דריי שיטות, אדער ר' מאיר זאגט אז בית דין, אדער 12 שבטים, אדער ביידע. okay. יעצט, וואס איז אויב די כהן גדול, די כהן משיח, כהן משיח, וואס הייסט משיח? משיח מיינט געזאלבט. so ס'איז דא בעצם צוויי מיני כהנים גדולים. ס'איז דא א כהן גדול וואס ער איז כהן משיח, אזוי ווי אהרן און זיינע קינדער, אזוי ווי אלע כהנים אין די תקופה פון בית ראשון, זיי זענען געווען געזאלבט מיט די שמן המשחה. א כהן איז געשטארבן, איז די נעקסטע כהן, בדרך כלל זיין זון, האט מען מושח געווען מיט די שמן המשחה. ווען ס'איז נישטא קיין שמן המשחה, וואס טוט מען דעמאלטס? איז די וועג ווי אזוי די צווייטע גייט אריין אין די רביסטעווע איז מיט דעם אז, און ס'איז נישט נאר סתם א רביסטעווע, יא ער באקומט די דינים דאורייתא פון א כהן גדול, יא ער טאר נישט חתונה מיט אן אלמנה, ער קען טון די עבודה יום כיפור, whatever ס'איז, ס'איז א זייער א וויכטיגע position דער כהן גדול, איז איינע פון די זאכן וואס איז נוגע כהן גדול גראדע ס'איז נישט נוגע אויב אויב ס'איז נישט שמן המשחה, דאס איז מרובה בבגדים, אז די וועג ווי ער ווערט א כהן גדול איז אויב מ'טוט אים אן די בעקיטשע. ס'איז א מורא'דיגע זאך, יא, מיט דעם וואס מ'טוט אים אן די דאס, אזוי ווערט ער, און מ'טוט אים אן די די אנדערע פיר בגדים, יא, די ציץ מיט די חושן, מיט די אפוד, מיט די מעיל, מיט דעם ווערט ער די כהן גדול. יעצט, וואס איז די דין וואס א כהן גדול איז אנדערש ווי א plain ע איד? דאס איז נאר בנוגע די כהן גדול וואס איז א כהן משיח, דאס איז א כהן וואס איז נמשח בשמן המשחה, א כהן וואס איז מרובה בבגדים, דאס מיינט אז ער האט נישט געהאט קיין שמן המשחה, ער איז נישט אנדערש ווי א נארמאלע plain ע איד. יעצט, וואס איז די הלכה פון די שמן המשחה? וואס איז אויב אהרן הכהן אלעזר האט געמאכט א mistake? איז ווען מיר זעהן אז ער האט אויך דינים מיוחדים, יעצט מ'וועט זעהן אז ס'איז נישט ווען ער טוט מאכט סתם א mistake, מ'רעדט נישט ווען ער האט געגעסן חלב בטעות, מ'רעדט ווען ער האט די זעלבע מין mistake אזוי ווי א פר העלם דבר של ציבור, ער האט גע'פסק'נט פאר זיך אז א געוויסע חלב איז מותר, נאכדעם האט זיך אים אויסגעשטעלט אז ס'איז געווען אסור, איז דעמאלטס אויב האט ער מען רעדט נישט, יא again, מען רעדט נישט אז ער האט מחלל שבת געווען און נישט געוואוסט ס'איז שבת. מען רעדט אז ער האט גע'פסק'נט צו זיך אז איך ווייס אז ס'איז שבת, איך ווייס חריש איז אסור, נאר דאס איז מותר און דאס האט ער געטון, דעמאלטס איז ער ברענגט ער אויך א פר. און נאכדעם איז דא די מלך. א מלך וואס מאכט א mistake, ער האט אויך special דינים, און דאס הייסט א פר, נישט א פר, נישט א פר, דאס הייסט נישט א כהן משיח, די נשיא. די נשיא, אויב די נשיא איז חוטא, איז ער האט אויך א special חטאת פאר זיך. אבער די נשיא'ס חטא איז א plain ע חטא. okay, so מ'גייט דרייען דא. ווייל, again, לאמיר פשוט דאס, ווייל די נשיא'ס חטא רעדט מען נישט פון א חטא פון הוראה, מ'רעדט פון אויב די נשיא בטעות האט מחלל שבת געווען. דעמאלטס ער, א נארמאלע איד ברענגט א ציגעלע אויב ער איז נארמאל חוטא. ער ברענגט, איך געדענק אפילו נישט וואס ער ברענגט. א שעיר, א שעיר, אפשר א שעיר ברענגט ער. בקיצור. so דא דא דריי special חטאות. א פר העלם דבר של ציבור, מען קען עס כמעט רופן א פר העלם דבר של כהן משיח, און נאכדעם איז דא די קרבן פון די פון די נשיא. זאגט די הייליגע משנה, הורה כהן משיח לעצמו, דאס איז אונז זעמיר דף ו' עמוד ב', און אונז האמיר אסאך material צו צו רוקן, זאגט די הייליגע משנה, הורה כהן משיח לעצמו, אויב די כהן משיח האט גע'פסק'נט פאר זיך, שוגג. האט געמאכט א mistake, וואס איז שוגג, און ער האט גע act אויף זיין, ער האט גע act אויף זיין פסק בשוגג, פאר ער האט געכאפט אז ס'איז געווען א mistake, איז אויך מביא פר, אזוי ווי די העלם דבר של ציבור. שוגג וואס איז מזיד, אדער מזיד וואס איז שוגג, וואס איז אויב ער האט געוואוסט בשעת ער פסק'נט אז ער פסק'נט נישט גוט, אדער ער האט בשעת ער האט געטון איז האט ער האט זיך אים אויסגעשטעלט אז ער טוט נישט גוט, ארי דיין גמרא איז דארט העכער די גמרא איז דארט אין יענע shelf, איז וואס איז די הלכה? איז ער פטור, שהוראת כהן משיח לעצמו כהוראת בית דין לציבור, אז די די ס'איז די זעלבע rules ווי א פר אדום דבר של ציבור, א פר אדום דבר של ציבור האט מען געזען אין די גמרא אז ווי אזוי ווי אזוי ארבעט עס, ווען בית דין האט געמאכט א mistake און די עולם האט זיי געפאלגט און קיינער האט נישט אויסגעפונען אין די interim, meaning נישט אז די עולם טוט במזיד זאל זאל בית דין ברענען, יא okay, די עולם ווייסט אז ס'איז אסור אבער מ'טוט עס anyway האט די בית דין גע'פסק'נט, אדער בית דין אויף צלחות האט גע'פסק'נט די ווייסט די כלל זאל זיי עסן פרעסן חלב וואס גייט מיך אן? אין any פון די cases, סיי די בית דין איז געווען א מזיד און סיי די עולם איז געווען א מזיד נישטא קיין פר אדום דבר של ציבור. פר אדום דבר של ציבור איז נאר אין די זעלבע אין די זעלבע וועג אויך א פר פון די כהן משיח איז אויב ער האט גע'פסק'נט ביי mistake און מ'האט געטון ביי mistake. Whereas די פר אדום דבר של ציבור איז די בית דין פסק'נט און די עולם טוט, דא איז מיניה וביה אלץ אין איין מענטש, ער פסק'נט פאר זיך און ער טוט. זאגט די גמרא שוגג וואס איז שוגג מביא פר? נו, פשיטא. אמר רבי אחא במאי עסקינן, כגון שהורה ושכח מאיזה טעם הורה. ובשעה שטעה אמר, ס'איז דא דא א דיין וואס ער האט גע'פסק'נט, ער האט נעכטן געלערנט די סוגיא, ס'איז א גרויס תלמיד חכם, ער איז דער כהן גדול, איז ער נעכטן געלערנט די סוגיא פון חלב, און ס'האט זיך אים אויסגעשטעלט בשעת'ן לערנען אז דא געוויסע חלב וואס וואס וואלט געדארפט זיין מותר, קומט מארגן ער מאכט א גרויסע sandwich פאר זיך, און זאגט ער נעכטן האב איך גע'פסק'נט אז דער חלב איז מותר. למעשה פארוואס טאקע מותר? איך געדענק נישט. אבער איך געדענק אז נעכטן האב איך געהאלטן אז ס'איז מותר און איך האב געוואוסט פארוואס. יעצט ווייס איך נישט. איך פארלאז זיך היינט אויף די נעכטנדיגע פסק. איז דאס הייסט א שוגג אדער א מזיד? ווייל למעשה יעצט ווייסט ער נישט פארוואס ס'איז מותר. זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן שהורה ושכח מאיזה טעם הורה. ובשעה שטעם ווען ער האט עס געגעסן למעשה אמר הריני עושה על דעתי הראשונה על דעת הוראתי, איך טו עס אויף דעם וואס איך האב גע'פסק'נט פאר זיך למאי דטעמא כיון דאילו מתיידע ליה. שמא דביי, אויב וואלט ער יעצט געוואוסט די טעם וואס ער האט נעכטן געזאגט וואלט ער זיך אים שוין יעצט אויסגעשטעלט אז ער האט געמאכט א mistake. ווייל וואס גייט געשען? אין א האלבע שעה גייט ער זיך דערמאנען פון וואס ער האט גע'פסק'נט אזוי, און ער גייט אויסגעפינען אז די פסק איז געווען א גראבן טעות, און דעמאלטס וועט זיין א שוגג. איז אזוי, יעצט ווען ער עסט ווייסט ער נישט פארוואס. ווען ער געפינט יעצט אויס די טעם וואלט ער שוין צו יעצט צוריקגעצויגן. איז מהו דתימא יעצט הייסט שוין א מזיד און ממילא זאל מען עס כאילו, איך ווייס נישט ווי ווייט די ווארט איז אז יעצט איז ער א מזיד, אדער אויב אז יעצט פארלאזט ער זיך עכט שוין נישט אויף דעתו הראשונה, ווייל די דעתו הראשונה בעצם איז wrong און די second ער גייט זיך דערמאנען די דעתו הראשונה גייט ער צוריק ציען פון דעתו הראשונה. נאר די פראבלעם איז יעצט ווען ער עסט ווייסט ער נישט וואס דעתו הראשונה איז. איז מהו דתימא. דאס מיין דאס מיין איך צו זאגן, ער ווייסט נישט די וואס די reason איז. די second וואס ער גייט זיך דערמאנען די reason גייט ער צוריק ציען פון די reason. איז מהו דתימא, כיון דאילו מתיידע ליה, ווען ער וואלט יעצט ווען געוויסט די reason איז הא דבעי כמזיד, איז וועגן דעם כמזיד דמי, ולא ליחייב קמשמע לן. קמשמע לן אז ער דארף נישט יעצט וויסן די סיבה. אויב נעכטן איז אים אזוי אויסגעקומען אין די סוגיא איז דא דא א הוראה. איז הוראה איז איז number one. איז דא א הוראה בשוגג? Check. יעצט איז דא א פעולה בשוגג based אויף דעתו הראשונה? יא. ער איז א שוגג יעצט? יא. Beautiful. דאס איז די חידוש. איז אפילו ער געדענקט נישט. פיין. געוואלדיג. מנא הני מילי. מזיד ואתי שוגג. ווי אזוי ווייסט מען אז אויב פסק'נט ער במזיד ואתי שוגג אז ס'ארבעט נישט? און דהיינו, אזוי ווי די לעצטע ווערטער אין די משנה, שהוראת כהן משיח לעצמו כהוראת בית דין לציבור, ווער זאגט? ווער זאגט אז די הוראה פון די פונעם כהן משיח און די הוראה פון די ציבור איז די זעלבע? זאגט די גמרא דתנו רבנן, לאשמת העם, הרי משיח כציבור. Okay, ס'איז דא דא א פסוק, קוקטס אריין אין דעם פסוק, אם כהן המשיח יחטא לאשמת העם, וואס מיינט לאשמת העם? לאשמת העם על פי פשט מיינט אז די עולם די עולם האט א חטא אז זייער כהן גדול האט געזינדיגט, meaning ס' reflect אויף די ציבור אז די גרויסע רבי זינדיגט, דאס מיינט די פשטות לאשמת העם, אבער וואס די גמרא דרש'נט דא איז אז מ'שטעלט צו די כהן משיח'ס עבירה צו די אשמת העם'ס עבירה, וואס איז די אשמת העם? א פר אדום דבר של ציבור, אזוי ווי א פר אדום דבר של ציבור דארף זיין שוגג וואס איז שוגג, איז אזוי אויך דא דארף זיין שוגג וואס איז שוגג. זאגט די גמרא ולא דין הוא, פארוואס דארף איך האבן א פסוק, קענסט ארויסלערנען פון א לימוד, אז וואס? ציבור מוציא מכלל יחיד, משיח מוציא מכלל יחיד, מה ציבור אין חייבין אלא על העלם דבר, און משיח איז מעשה, אף משיח לא יהא חייב אלא על העלם דבר, משיח איז מעשה. זאגט די גמרא וואס דארפסטו האבן א לימוד, בדרך כלל א פסוק דארף מען נאר when you can't figure it out on your own, here we could, פארוואס דארף שטיין לאשמת העם, אן דעם וואלט איך עס געוואוסט anyway, ס'דא. די כלל, וואס איז די, ס'איז דא די general קרבן חטאת, וואס איז דאס? איינער בשגגת מעשה, א איד בטעות עסט חלב. פיין. נאכדעם איז דא צוויי מענטשן וואס מ'האט ארויסגענומען פון דער כלל. א פר העלם דבר של ציבור, ער איז number one, און ווער אויכעט? און דעם כהן משיח. אזוי ווי פר העלם דבר של ציבור איז מען נאר חייב אויף שגגת הוראה מיט א שגגת מעשה based אויף די הוראה, אזוי אויכעט וואלט עס געדארפט זיין, די כהן גדול וואלט געדארפט זיין בדומה, יא, אם ללמד על ללמד על הכלל, ניין, whatever, יוצא מן הכלל, ללמד, whatever, איינע פון די אנדערע זאכן דארט. אז basically, אז ס'איז מלמד אויף די אנדערע. ברוך, ניין, איך האב שוין געמאכט א ברכה. גם ברוך יהיה. איז ווי ווי האלט מען דא? זאגט די גמרא פארוואס דארף שטיין לאשמת העם? מיך אויסצולערנען די לימוד אז די כהן משיח'ס די די כהן משיח'ס קרבן ארבעט זוי ווי די פר העלם דבר של ציבור, איך דארף נישט קיין לימוד. איך וואלט עס געוואוסט anyway ווייל ביידע פון די צוויי זיי שטייען אין די corner צוזאמען, זיי זענען ארויסגעגאנגען פון די כלל, זוי ווי אזוי זיי לערנען איינער מיט צווייטן. זאגט די גמרא ניין, דארפסט פארגעסן ס'דא א דריטער ביי די corner דארט. זאגט די גמרא אוי כלך לדרך זו, נשיא מוציא מכלל יחיד ומשיח מוציא מכלל יחיד. ס'דא די נשיא אויך, די מלך, וואס ער איז אויך יוצא מכלל יחיד, איז מה נשיא מביא בשגגת מעשה בלא העלם דבר, אף משיח מביא בשגגת מעשה בלא העלם דבר. זאגט די גמרא, די נשיא וואס ברענגט אויך א unique קרבן, דער נשיא, ווען ברענגט ער זיין קרבן? דער מלך. דער מלך ברענגט זיין קרבן נישט ווען ער פסק'נט פאר זיך אז דער חלב איז מותר, plain, די נארמאלע standard, די special קרבן פון די נשיא איז ווען די נשיא איז אויפגעשטאנען און ער האט פארגעסן ס'איז שבת. יעצט, אויב גאנץ כלל ישראל, including די כהן גדול, שטייט אויף, יעצט, again, די including די כהן גדול ווייסן אונז נאכנישט, ווייל דאס גופא איז וואס אונז וויל מיר דא יעצט טון. אבער די based אויף די מסקנא, יא, אויב א איד שטייט אויף שבת צופרי פארגעסט נישט שבת, און ער קאכט זיך א soup, איז וואס די הלכה? אז מ'דארף ברענגען א קרבן חטאת. אלע אידן ברענגען די זעלבע קרבן חטאת. פיין. חוץ פון די מלך. אפילו די כהן גדול אויך. די כהן גדול איז נאר ווען ער פסק'נט אז מ'מעג קאכן soup אויף שבת, דעמאלטס איז דא, דעמאלטס ברענגט ער א אנדערע קרבן. אבער ווען ער שטייט אויף און סתם מאכט א soup, דעמאלטס איז ער גלייך ווי א נארמאלע איד. זאגט די גמרא, so דו זאגסט אז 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 אלע מענטשן אין די corner דארפן זיך ארויס לערנען איינער פון דעם צווייטן. so לאמיר פשוט פארשטיין ווער ווער די שאלה דא איז. די פר העלם דבר של ציבור איז פשוט. אז א פר העלם דבר איז נאר אויב ס'איז דא א שגגת מעשה מיט א שגגת, א שגגת הוראה מיט א שגגת מעשה. די די נשיא איז אויך פשוט. אז די נשיא ברענגט זיין special קרבן, ווער איז די נשיא? די מלך, ער ברענגט זיין special קרבן, ווען ער שטייט אויף און ער מאכט א plain mistake, דווקא אן א הוראה. כאילו דווקא, די הוראה איז נישט קיין נפקא מינה. להדיא אן א הוראה. דעם כהן גדול, ער איז די monkey אין די middle. וואס טוט מען מיט אים? ער איז דווקא מיט א הוראה? איז ער דומה צו די עם, אדער איז ער דומה צו די מלך? זאגט די גמרא איך ווייס נישט. איך קען אים לייגן צו אים, איך קען אים לייגן צו יענעם. וועגן דעם דארף מען האבן לאשמת העם. זאגט די גמרא ניין נאך נישט. פארוואס? נראה למי דומה. נאך אלץ, די גמרא וויל זאגן אז איך דארף נישט האבן קיין אשמת העם, ווייל איך קען אין די corner אליין דארט טאקע figure out my own. ווייל איך האב יעצט א option, איך קען ארויסלערנען די כהן גדול, די כהן משיח, קען איך ארויסלערנען אדער פון די עם, אדער פון די מלך. נו, לאמיר זען למי דומה. ציבור בפר. אה, די ציבור איז בפר, און די כהן גדול איז בפר. די נשיא איז נישט א פר, די נשיא איז א שעיר. און נאך א זאך, ואין מביאין אשם תלוי, די ציבור ברענגט נישט קיין אשם תלוי. משיח איז אויך בפר, און אויך אין מביא אשם תלוי. איז דער אין מביא אשם תלוי פון דעם משיח איז א scam. פארוואס? ווייל מען וועט זען שוין אין די גמרא אז די וועג ווי אזוי איך ווייס אז דער משיח ברענגט נישט קיין אשם תלוי איז ווייל איך שטעל אים צו צו פון די פסוק לאשם זוהם. so די גמרא גייט צוריק צו אונז. יא, meaning, דו כאפסט מיר טוט דא? פשט איז אזוי, לאמיר מאכן די landscape אזוי. again, אונז האמיר דעם משיח, אונז דארף מיר אויסגעפינען צו דער משיח איז דומה, so די גמרא זאגט איך האב א פסוק לאשמת העם, און דער פסוק זאגט אז דער משיח האט די rules פון די פר העלם דבר של ציבור. זאגט די גמרא וואס דארפסטו האבן א פסוק? זיי ביידע שטייען אין די corner צוזאמען, ממילא לערנען איינער פון צווייטן, זאגט די גמרא ווייל דא שטייט דארט א דריטער, די מלך, און אין די עם מיט די מלך קען איך זייערע הלכות, די כהן משיח נישט, און איך קען גיין either way, so איך דארף אשמת העם, ער זאגט מיך ער גייט יענע וועג, זאגט די גמרא איך וואלט עס געטון אן דעם, פארוואס? ווייל לאמיר זעהן, ס'איז דא פר פר שעיר, נו, צו וועם איז ער מער גלייך? איז לייג צו די צוויי פרים, איז לייג די פר העלם דבר מיט די פר כהן משיח, לייג זיי צוזאמען. און די גמרא זאגט נאך א זאך, האבן די ציבור מיט די מיט די מיט די מיט די כהן משיח אינאיינעם, אז זיי ביידע ברענגען נישט קיין אשם תלוי. נו, איז אויב אזוי, איז דארף איך ווייטער נישט די פסוק. לאמיר זעהן. זאגט די גמרא, נראה לי מדומה, ציבור בפר ואין מביא אשם תלוי, משיח בפר ואין מביא אשם תלוי. נו, מה ציבור אינו חייב אלא על העלם דבר משוגעת מעשה, אף משיח לא יהיה חייב אלא על העלם דבר משוגעת מעשה. זאגט די גמרא, okay, okay, fine. כלך לדרך זו. ודא לא יוחיד. נשיא מביא שעירה בעבודת כוכבים. אויב דער נשיא האט געזינדיגט מה שנוגע צו עבודה זרה, ברענגט ער א שעירה. און מביא אשם ודאי. און אשם ודאי ברענגט ער יא. Okay. משיח מביא שעירה בעבודת כוכבים, און מביא אשם ודאי. יעצט, וואס געשעט ווען די ציבור איז דא א פראבלעם מיט עבודה זרה, ברענגט מען א פר ושעיר, אזוי שטייט אין די משנה. יעצט די, סיי די משיח און סיי דעם כהן גדול, I'm sorry, סיי די משיח און סיי די נשיא, ברענגען ביידע עבודה זרה נישט קיין פר ושעיר. און ביידע ברענגען יא אשם ודאי. דאס מיינט אז אויב ער געזינדיגט אן עבירה וואס האט מיט א, וואס איז אין א אשם category. יעצט א ציבור קען נישט ברענגען קיין אשם. זאגט די גמרא, okay, so ווייטער, אונז האמיר דעם כהן גדול. אונז האמיר די כהן גדול וואס on the one hand ברענגט ער א פר, און ער ברענגט נישט קיין אשם תלוי. אין דעם איז ער ענדליך צו די ציבור וואס ברענגט א פר, און אויף א standard עבירה, און און זיי ברענגען נישט קיין אשם תלוי. זאגט די גמרא on the other hand, איז ער ברענגט אז אויף עבודה זרה ברענגט ער א שעירה, אזוי ווי א אזוי ווי א נשיא, און ער ברענגט א אשם ודאי, די ציבור ברענגט נישט קיין אשם ודאי. זאגט די גמרא, it could go either way. און ממילא איז ווער זאגט דיך אז די כהן משיח איז דווקא מיט א שגגת הוראה און א שגגת מעשה, ס'קען זיין אויב די כהן משיח שטייט אויף שבת צופרי און ער קאכט זאל ער זיין חייב א זיין special קרבן פונקט אזוי ווי די נשיא איז. ווייל אונז האמיר געזאגט אז ווען איז א כהן משיח חייב זיין קרבן? נאר ווען ס'קומט מיט א הוראה, ווען ס'האט די mechanics פון א פר אדום דבר של ציבור. ס'דא א שגגת הוראה מיט א שגגת מעשה. אבער ווען ער שטייט אויף צופרי און ער טוט סתם אן עבירה, דארט איז ער גלייך צו יעדע איד. וויאזוי ווייסט מען עס? זאגט די גמרא לאשמת העם. האט די גמרא געזאגט וואס דארפסטו האבן לאשמת העם? קענסט ארויסלערנען אן דעם. זאגט די גמרא קענסט נישט. ווייל די ווייל ער איז perfectly אינדערמיטן פון א העלם דבר של ציבור און א מלך. און it could go either way. וועגן דעם דארף איך האבן די אשמת העם. זאגט די גמרא, ווי זעמיר אונז דא? אוי כלך לדרך זו נשיא מביא שעירה בעבודת כוכבים מביא אשם ודאי. משיח מביא שעירה בעבודת כוכבים מביא אשם ודאי. מה נשיא מביא בשגגת מעשה אן א הוראה, אף משיח מביא בשגגת מעשה אן א הוראה. וועגן דעם תלמוד לומר לאשמת העם, הרי משיח כציבור. מה ציבור אינו מביא אלא על העלם דבר בשגגת מעשה, אף משיח אינו מביא אלא על העלם דבר בשגגת מעשה. זאגט די גמרא דא, אימא מה ציבור הורה ועשו אחריו בהוראתו חייבין. זאגט די גמרא אזוי, אויב אזוי, אויב דער משיח איז אזוי אזוי cozy מיט די מיט די פר העלם דבר של ציבור אז זיי זענען איין טיעם, נו, איז אפשר איז האט עס די זעלבע rule, אז כלל ישראל דארף מען דארף ברענגען א פר העלם דבר של ציבור, אז סיי אויב די בית דין הגדול האט גע'פסק'נט, און סיי אויב די כהן גדול פסק'נט, וואס אויב ס'איז דא א מארגן א קול קורא פון די כהן גדול, און ער פסק'נט אז מען קען עסן יענע חלב, און די עולם עסט יענע חלב, עס קומט עס קומט א איד, פינף זעקס זיבן צען פופצן אידן, אדער כלל ישראל whoever עס איז, און זיי עסן די חלב based אויף די פסק פון די כהן גדול. וועלכע קרבן ברענגען די אלע מענטשן? ברענגען זיי פריוואטע קרבן חטאת יעדער איינער, וואס דאס איז נארמאל, אויב דיין רב פסק'נט אז דו דארפסט, אויב אז דו קענסט עסן א געוויסע חלב, און שטעלט זיך אויף עס איז געווען א mistake, וואס איז די הלכה? אז דארפסט ברענגען א קרבן חטאת. לכאורה. וואס איז נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור, פר העלם דבר של ציבור איז נאר אויב די בית דין הגדול איז שלמה געפסקנט. זאגט די גמרא, אויב לאשמת העם, אויב איז דא א היקש אז די כהן משיח איז אזוי ווי אזוי ווי די עם, אזוי ווי א פר העלם דבר של ציבור, אימא, מה ציבור הורה ועשו אחריו בהוראתו חייבין. ווער איז חייב? די בית דין איז חייב, אדער כלל ישראל איז חייב, אף משיח, כשהורה ועשו אחריו בהוראתו היה חייב, אפשר זאל די משיח דארפן ברענגען א קרבן פאר אלע אידן וואס האבן חוטא געווען אויף זיין פסק? ניין, תלמוד לומר והקריב את חטאתו אשר חטא, על מה שחטא הוא מביא ואין מביא על מה שחטא אחרים. פיין. איז, פיין. איז, איז א פריוואטע citizen אין די וועג. לאמיר פשוט אוועקשטעלן די זאך. ס'דא, די כהן משיח'ס קרבן ארבעט אזוי, אויב ער פסק'נט פאר זיך, און ער האט אליין געטון based אויף זיין אייגענע פסק, יעצט ער דארף נישט געדענקן בשעת מעשה פארוואס, דאס איז געווען א עקסטערע חידוש, אבער אויב האט ער געטון based אויף זיין אייגענע פסק, די הלכה איז אז ער ברענגט נישט אזוי ווי א plain איד וואס ברענגט א שעירה אדער א כשבה, ער ברענגט א פר. אבער דאס ארבעט מיט די mechanics פון א פר העלם דבר של ציבור, דאס מיינט אז ס'דארף זיין א שגגת הוראה און נאר נאכדעם א שגגת מעשה, whereas די נשיא איז נישטא קיין שגגת הוראה, די נשיא special קרבן איז plain ווען ער שטייט אויף צופרי און ער צינדט אן די light. פיין. און נאך א זאך וואס מ'זעט אז אויב איינער טוט נאך די כהן גדול איז דעמאלטס די כהן גדול נישט responsible פאר אים. בית דין. איז responsible פאר די וואס פסק'נען אדער לויט ר' מאיר אדער כלל ישראל איז responsible פאר די אידן וואס זינדיגן בשוגג אויף א wrong פסק, דאס גייט נישט אן ביי די כהן משיח. אמר מר. משיח בפר, ואין מביא אשם תלוי. לאמיר געדענקן אונז זעמיר דא אין די שקלא וטריא, אונז זעמיר דא אין די corner, יא אונז זעמיר געגאנגען צו די corner, ווייל גאנץ כלל ישראל, זיי ברענגן א plain ע קרבן חטאת מיט א שגגת מעשה, אין די corner איז דא אפאר חברה, איז דא א כהן משיח מיט א פר אדום דבר, מיט א מיט א נשיא. איז אונז האמיר דארט געזאגט, די גמרא געזאגט, פארוואס דארף איך האבן לאשמת העם צו אונז אויסצולערנען אז די כהן משיח האט די rules פון פון א פר אדום דבר של ציבור, I can figure it out on my own, איך דארף נישט קיין פסוק. so וואס מ'האט געטון איז מ'האט ארויסגעפליקט די פסוק לאשמת העם. so די גאנצע שקלא וטריא איז ווען אן די פסוק לאשמת העם. און דארט זאגט די גמרא אז א כהן משיח ברענגט נישט קיין אשם תלוי. זאגט די גמרא ווער האט דיך געזאגט? פארוואס ברענגט נישט א כהן משיח אשם תלוי? מנא ליה דאין מביא אשם תלוי. זאגט די גמרא דכתיב וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג. אז ביי א קרבן א אשם תלוי שטייט אז די כהן איז מכפר פאר איינעם על שגגתו אשר שגג, ס'איז איבעריגע לשון, איז זאגט די גמרא אזוי, מי שחטאתו ושגגתו שווה, יצא משיח שאין שגגתו וחטאתו שווה, דכתיב לאשמת העם. זאגט די גמרא אזוי, הער, א נארמאלע מענטש איז זיין איז די שוגג, ווי איז די שוגג? ווען א מענטש איז עובר עבירה בשוגג, די שוגג איז אין די חטא אליין, right? Meaning, די איינער שטייט אויף שבת צופרי, ס'איז אביסל הייס, מענדי אפשר קענסטו צינדן די air conditioning דארט, איינער שטייט אויף שבת צופרי און ער צינדט אן די air conditioning, יא? איז וואס די הלכה? דארף ער ברענגן, ווי איז די שוגג? די שוגג איז מיניה וביה, אין דעם וואס ער האט פארגעסן יעצט בשעת ער האט געטון אז ס'איז שבת. so די שוגג און די חטא זענען connected. ביי א כהן משיח איז די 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 שוגג און די חטא זענען separate, ווייל די שוגג איז געווען נעכטן ווען ער האט גע'פסק'נט, און די חטא איז יעצט ווען ער האט עס געטון based אויף די פסק, so די צוויי זענען אפגעטיילט. א שגגתו אשר שגג, די שגגתו מיט די שגג זענען עקסטער. און ממילא א קרבן אשם האט דאך יעצט געעפנט די פענסטער, וואס דו ווילסט. איז די די וואס וואס שטייט? שגגתו אשר שגג איז איז אזוי, ווען ס'איז איינער וואס ביי זיי איז עס צוזאמען, דארט איז דא אשם תלוי, איינער וואס ביי אים איז עס עקסטער איז נישט דא קיין אשם תלוי, און היות ביי א כהן משיח איז עס עקסטער, ווייל ס, פארוואס איז עס עקסטער? ווייל ס'האט די דינים פון א פר אדום דבר, פארוואס האט עס די דינים פון א פר אדום דבר? ווייל שטייט לאשמת העם. איז וועגן דעם איז עס עקסטער, אויב ס'איז עקסטער איז דעמאלטס זיכער ברענגט נישט קיין אשם תלוי, זאגט די גמרא רבונו דעלמא כולא, דאס אונז זעמער, ס'איז דאך נישטא, ווי זעמער אונז דא? אונז האמיר געזאגט פאר די גמרא, ווארף אוועק די פסוק, I can deal without די פסוק, נעם נישט קיין אשמת העם, I can figure this out on my own, right? פיין, זאגסטו מיך, פיין, let's do it, we're gonna try to do it on our own אן א פסוק. יעצט מאכט מען עס א גאנצע שטיקל תורה, און די שטיקל תורה איז גע base ט אויף וואס איך געפין אויס אויף די פסוק. זאגט די גמרא, נעם אוועק די פסוק. די גאנצע אשם תלוי, ווי אזוי ווייס איך אז א כהן משיח ברענגט נישט אשם תלוי, ווייל שגגתו אשר שגג, מי ש ווייל ס'איז אפגעטיילט, ווי אזוי ווייסט אז ס'איז אפגעטיילט? פון די פסוק. איז אונז אונז זעמיר דא אין די שמועס אז ס'איז נישטא קיין פסוק. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, פליק ארויס אשם תלוי. דאס דארף מען דא זאגן. קוקסט אינעווייניג, ס'איז beautiful. אמר משיח בפר ואין מביא אשם תלוי. איז דא מרומא לא יודע מאי אשם תלוי. ודכתיב וכיפר בת אשם תלוי שטייט אז דער קרבן ברענגט דער כהן על שגגתו אשר שגג. ווער ברענגט אשם תלוי מי שגגתו ושגגתו שווה וחטאתו ושגגתו שווה. איינער וואס די עבירה מיט די שוגג געשעט צונאזאם. יצא משיח שאין שגגתו וחטאתו שווה. פארוואס? דכתיב לאשמת העם הרי משיח כציבור. און דאס מיינט אז די שוגג איז געווען ביי די פסק און די חטא איז ווען ער טוט עס based אויף די פסק. און ממילא ער ברענגט נישט קיין אשם תלוי. זאגט די גמרא, אבער עד כאן לא קאמר ליה, אונז האמיר נישט יעצט קיין לאשמת העם, גמרא אשם כדין אזמר, נעם ארויס די אשם. פיין, beautiful. איז דאס איז געווען די ברייתא, again, וואס האט established, דאס איז געווען די שמועס וואס מען האט געזען, פשוט לאמיר מאכן א קליינע סיכום, און דאס איז אז ס'איז דא אזוי, ס'איז דא, ס'איז דא די standard קרבן חטאת. און נאכדעם איז דא דריי יוצא מן הכלל פון די standard קרבן חטאת. די פר העלם דבר של ציבור דאס איז געווען די נושא פון די ערשטע פרק. שטייט די בית דין הגדול פסק'נט און די עולם מאכט זיי נאך בשוגג. די בית דין איז א שוגג, די עולם וואס טוט זיי נאך איז א שוגג, און מען ברענגט א פר. און ווען ס'איז עבודה זרה ברענגט מען א פר ושעיר. נאכדעם איז דא די כהן משיח. די כהן משיח האבן אונז יעצט established אין א גאנצע עמוד גמרא. אז מ'האט א פסוק לאשמת העם. לאשמת העם זאגט אז די כהן משיח'ס עבירה איז צוגעשטעלט צו די פר העלם דבר של ציבור, דאס מיינט אז די mechanics איז אז די כהן גדול איז אויפגעשטאנען און ער האט גע'פסק'נט, און based אויף זיין פסק האט ער געטון בשוגג. יעמאלט ברענגט ער א פר. קיינער אנדערש, אויב איינער מאכט אים נאך איז ער נישט responsible פאר אים. אויף זיין אייגענע פסק ברענגט ער אליין א פר. נאכדעם איז דא די נשיא. דער נשיא ברענגט א שעיר אויף זיין אייגענע חטא וואס ער טוט, נישט בהוראה, plain, ער איז אויפגעשטאנען און אנגעצינדן די light. Again, וואס געשעט אויב די כהן משיח צינדט אן די light בשוגג אויף שבת, ברענגט ער א נארמאלע קרבן אזוי ווי יעדע איד. אויב ער האלט אז מען מעג עפענען א light אויף שבת, איז ער גערעכט, אבער דאס איז נישט די point, איז דעמאלטס אויב מען טאר נישט, איז קען דעסן whatever, יענע light אפשר. פיין, דאס איז א צווייטע מעשה. איז דעמאלטס וואס געשעט אויב האט ער גע'פסק'נט און האט געטון based אויף די פסק, יעמאלט ברענגט ער א פר. דאס איז די כהן משיח, מה שאין כן די נשיא. הורה בפני עצמו ועשה בפני עצמו. אויב ער האט גע'פסק'נט פאר זיך און האט געטון פאר זיך, איז דעמאלטס מתכפר לו בפני עצמו. דאס איז א standard מעשה, אזוי ווי מ'האט געשמועסט ביז יעצט. ער האט געלערנט די סוגיא, חלב, און נישט געזאגט פאר קיינעם, נישט גערעדט מיט קיינעם, ס'איז אים אויסגעקומען אין די סוגיא אז ס'איז מותר, ער האט זיך גע'פסק'נט, ער האט זיך געטון, ברענגט ער א פר. וואס איז אויב הורה עם הציבור ועשה עם הציבור? ער האט גע'פסק'נט צוזאמען מיט מיט בית דין, מיט די סנהדרין, און ער האט געטון, ער האט געגעסן צוזאמען מיט כלל ישראל. So בית דין און די כהן גדול ביידע האבן גע'פסק'נט at the same time אז מען מעג עסן א געוויסע חלב. און זיי האבן ביידע געגעסן חלב. יעצט בית דין דארף איז נארמאל נישט דער וואס עסט, right? נארמאל בית דין פסק'נט, די עולם עסט. But די כהן גדול איז א one man band, ער איז סיי דער וואס פסק'נט און סיי דער וואס עסט. אויב דאס איז געווען אין די זעלבע צייט ווי כלל ישראל האט מיטגעמאכט די זעלבע זאך, איז וואס דעמאלטס? מתכפר לו עם הציבור, איז דעמאלטס די כהן גדול ווערט נטפל צו די ציבור, ער דארף נישט ברענגען זיין אייגענע קרבן. אויב ס'איז דא א פר העלם דבר של ציבור at the same time פאר די זעלבע עבירה מיט די זעלבע פסק, איז דעמאלטס די כהן גדול איז covered ביי די ציבור. פארוואס? שאין בית דין חייבין עד שיורה לבטל מקצת ולקיים מקצת, וכן המשיח. זענען זייער ענדליך אין זייערע קרבנות. און ממילא זיי גייען צוזאמען. ולא בעבודת כוכבים עד שיורה לבטל מקצת ולקיים מקצת. און די משיח מיט איז ענדליך צו די ציבור און ממילא ער גייט נאך די ציבור, איז די זעלבע מין קרבן און ממילא איז ער covered. זאגט די גמרא מנא הני מילי. דתנו רבנן הורה עם הציבור ועשה עם הציבור, ער האט גע'פסק'נט מיט די ציבור און ער האט געטון מיט דעם ציבור, יכול יביא פר לעצמו, וואלסטו געוואלט מיינען ער זאל נאך אלץ דארפן ברענגען זיין אייגענע פר, ודין הוא, און אזוי וואלט אויסגעקומען אויב מען לערנט אדורך די סוגיא אן א פסוק, פארוואס אז נשיא מוציא מכלל יחיד און משיח מוציא מכלל יחיד, מה נשיא חטא בפני עצמו מביא בפני עצמו, חטא עם הציבור מתכפר לו עם הציבור, אף משיח חטא בפני עצמו מביא בפני עצמו, חטא עם הציבור מתכפר לו עם הציבור. זאגט די גמרא, די הלכה ביי נשיא איז, די גמרא ווייסט דאס מאיזה סיבה שהיא, אז א מלך וואס איז חוטא צוזאמען מיט כלל ישראל, איז covered מיט כלל ישראל. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי איך דארף נישט האבן קיין פסוק, ס'איז פשוט. די הלכה אז א כהן משיח וואס איז חוטא צוזאמען מיט כלל ישראל איז covered ביי די כלל, איז פשוט. פארוואס? ווייל קוק אויף די מלך, די מלך איז די אנדערע וואס שטייט מיט אים אין די corner, און די מלך ווען ער, די מלך אויב ער גייט נאך כלל ישראל איז ער covered ביי כלל ישראל'ס קרבן, אזוי אויך די כהן גדול זאל זיין covered ביי כלל ישראל'ס קרבן, זאגט די גמרא, not so fast. לא, אם אמרת בנשיא שכן מתכפר לו עם הציבור ביום הכיפורים, תאמר במשיח שאין מתכפר לו עם הציבור ביום הכיפורים. אז יום כיפור איז נישט דא קיין special קרבן וואס מען ברענגט פאר די מלך, א כפרה פאר די מלך. די מלך יום כיפור גייט צוזאמען מיט גאנץ כלל ישראל, די שעיר לעזאזל וואס איז מכפר אויף גאנץ כלל ישראל, און דאס איז מכפר פאר די מלך אויך. און ממילא די מלך זעט מען די קאנצעפט אז ווען ס'קומט צו א חטאת הציבור איז ער איז covered ביי די כלל. אבער יעדער איינער ווייסט, מען האט עס געזען אויך אין די נעכטיגע דף, אז די כהן גדול האט זיין אייגענע פר, יום כיפור האט ער זיין אייגענע פר. איז אויב ער דארף ברענגען זיין אייגענע פר יום כיפור, איז פשט ווען ס'קומט צו א חטאת הציבור, איז די כהן גדול נישט covered ביי די כלל. איז אויב די כהן גדול איז נישט covered ביי די כלל יום כיפור, פשט איז ווען ס'קומט צו א חטאת הציבור איז ער דארף אליין cover ן פאר זיך. איז אויב אזוי וואלט געווען א צד צו זאגן אז ווען ס'קומט צו א העלם דבר של ציבור איז ער אויך נישט covered. איז דעם הואיל ואין מתכפר לו עם הציבור ביום הכיפורים יכול יביא פר לעצמו, וואלסטו געוואלט מיינען זאל ברענגען א פר לעצמו תלמוד לומר אשר על חטאתו אשר חטא. הא כיצד? חטא בפני עצמו, ווען ברענגט ער על חטאתו אשר חטא, דאס איז נאר וואס ער אשר חטא נאר ער אליין, מאי חטא בפני עצמו בפני עצמו, אבער חטא עם הציבור מתכפר לו עם הציבור. אימער okay. זייער גוט. Established. יעצט, now let's break it down. היכי דמי. אילימא דהוא מיפלא ואין אין מפלאין. אז ער האט גע'פסק'נט און ער איז א גרויסער תלמיד חכם. און די בית דין איז ער ער איז די חשוב'ע דיין דארט אין די בית דין, די כהן גדול. און די בית דין זענען שוואכער. יעצט, הוא מיפלא ואין אין מפלאין. איז דעמאלטס פשיטא דמתכפר ליה בפני עצמו. ווייל הוראה דלהון ולא כלום. ווייל זייער פסק איז האט נישט קיין אייגענע תוקף, כאילו אויב יא אויב אויב די בית דין וואס האט דא געמאכט די mistake איז גארנישט compared צו די כהן גדול, איז so ס'איז די כהן גדול'ס פסק, און ער האט גע act איז basically ער האט גע act אויף זיין אייגענע פסק, דאס איז וואס די גמרא האט דא א issue, און זאגן אז די כהן גדול האט מיטגעארבעט מיט די עולם, איז דעמאלטס איז גייט ער צוזאמען מיט די עולם. זאגט די גמרא, לאמיר פארשטיין דא. אויב די כהן גדול איז אסאך א גרעסערע תלמיד חכם ווי איינער פון די דיינים, איז דעמאלטס ווען ער האט עס געטון האט ער געארבעט מיט די עולם? ניין! ער איז מופלא, ער איז ער איז דער רמש ק בני הגולה, ער איז די גרעסטע גאון און זיי זיי האבן אדער אים נאכגעמאכט אדער זייער פסק האט נישט קיין שום influence אויף אים, איז אויב אזוי איז דאס אז זיי האבן אויכעט גע'פסק'נט דאס האט נישט קיין שום השפעה אויף אים, ווייל ער האט גע act פון זיין אייגענע פסק, און זייער פסק במקום זיין פסק איז גארנישט ווערט, און ממילא דאס הייסט אז חטא בפני עצמו, עס הייסט נישט בכלל אז ס'איז געווען דא א אנדערע הוראה. אויב הוא מיפלא ואין מפלאין פשיטא דמתכפר בפני עצמו, ווייל הוראה דלהון ולא כלום, איבעיא עשיה כסבא או שעירה כל חד וחד, און דעמאלטס כלל ישראל דארף ברענגען יעדער איינער זיין אייגענע קרבן, ווייל דא דא א פסק פון די כהן גדול, meaning ס'איז נישט קיין פסק פון די בית דין, ווייל די בית דין איז גארנישט קעגן די כהן גדול, די בית דין איז נאכגעגאנגען כדי די כהן גדול, און ממילא דא איז נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור, דא איז נאר דא פריוואטע קרבנות פאר יעדעם איינעם, און נאכדעם איז דא די כהן משיח'ס אייגענע פריוואטע העלם דבר, וואס דארט דארף ער ברענגען א פר. אבער איז דא נישטא קיין פר העלם דבר של ציבור. ווי איז די ענין מופלא און ווי לא מופלא? אויב ס'איז דא דא א standard א גרויסע חשוב'ע בית דין, די בית דין תלמיד חכם, די כהן גדול איז נישט קיין גרויסע תלמיד חכם, און ער גייט נאך די פסק פון די בית דין, איז דעמאלטס אמאי מתכפר ליה בפני עצמו, פארוואס וואלט געווען א צד אז ער דארף ברענגען א אייגענע קרבן, הוראה דידיה ולא כלום, ער ווייסט דאך בכלל נישט וואס טוט זיך מיט זיך, ער איז בכלל נישט קיין תלמיד חכם, און ער האט גע'פסק'נט, וואס הייסט ער האט גע'פסק'נט, וואס ווייסט ער בכלל, איז דעמאלטס איז אוודאי איז ער נטפל צו די ציבור. So די גמרא'ס פראבלעם דא איז, ווען רעדט מען דא? אונז האבן געזאגט אזא הלכה. אויב די כהן גדול האט גע'פסק'נט מיט די ציבור, איז דעמאלטס גייט ער נאך די ציבור, אויב ער האט גע'פסק'נט אליין, איז דעמאלטס ברענגט ער זיין אייגענע קרבן. זאגט די גמרא, לאמיר פארשטיין, איז די כהן גדול א תלמיד חכם אדער נישט? אויב איז ער א serious תלמיד חכם, איז דעמאלטס דאס אז ער האט גע'פסק'נט מיט די ציבור, און נאכאמאל, אויב ער איז א serious תלמיד חכם און די דיינים זענען שוואך, איז דעמאלטס די דיינים'ס פסק האט נישט קיין שום תוקף, ווייל זיי האבן basically גע'פסק'נט אזוי וועגן די כהן גדול האט אזוי גע'פסק'נט, איז אויב אזוי כלל ישראל דארף ברענגען א standard חטאת, נישט קיין פר העלם דבר של ציבור, ווייל ס'נישט דא קיין פסק פון די בית דין הגדול שבירושלים, און די כהן גדול דארף ברענגען זיין פר העלם דבר של ציבור. אפילו ער האט געטון מיט די ציבור, ער דארף ברענגען זיין אייגענע פר העלם דבר. יא, די פר כהן משיח. אויב די בית דין זענען יא תלמיד חכמים און די כהן גדול איז אן עם הארץ, איז דעמאלטס איז האט ער קיינמאל נישט גע'פסק'נט, איז דעמאלטס ברענגט ער בכלל נישט קיין פר העלם דבר. דאס הייסט נישט קיין פסק, איז א סתם עם הארץ וואס הייבט אויף די ספר backwards. איז אויב אזוי ווען איז דא דא די חילוק צו די כהן גדול האט גע'פסק'נט אליין אדער גע'פסק'נט מיט די עולם? אמר רב פפא, כגון שהיו מופלין שניהם, ביידע זענען גרויס תלמידי חכמים, אויב דא דא א חשוב'ע תלמיד חכם, אונז וואלט מיר געהאפט אז דאס איז די standard, יא? האסט א חשוב'ע כהן גדול, וואס איז דער כהן משיח וואס איז א גרויס תלמיד חכם, איז דא א בית דין וואס זיי זענען גרויס תלמידי חכמים, און זיי זענען אלע צוגעקומען צו די זעלבע הכרעה, איז דעמאלטס אזוי, אויב ס'איז צוויי עקסטערע צייטן, איז דעמאלטס ער ברענגט, זיי ברענגען זיך זייער פר העלם דבר של ציבור, און ער ברענגט זיך זיין פר כהן משיח, אויב ס'איז אין די same time, איז דעמאלטס איז ער יוצא מיט זייער קרבן. סבר אביי למימר, חטא בפני עצמו ועשה בפני עצמו, היכי דמי, דיתבי בשני מקומות, וקא מרי בתרי איסורי. אביי האט געהאלטן אז וואס מיינט אז ס'איז אז ס'איז בפני אז ס'איז עקסטער, דאס איז אויב זיי פסק'ענען צוויי אנדערע סוגיות, לאמיר זאגן, די כהן גדול האט געמאכט א mistake אין הלכות שבת, און די בית דין האט געמאכט א mistake אין חלב, און די כהן גדול זיצט זיך אין אין לשכת פלהדרין דארט, און זיי זיצן אין לשכת הגזית אפשר. איז דעמאלטס איז איז צוויי עקסטער. אמר ליה רבא אטו שני מקומות גורמין, אלא אפילו יתבי בחד מקום, זיי זיצן צוזאמען אין בית דין, וכיון דקא מרי בתרי איסורי חטא בפני עצמו, חטא בפני עצמו. אז ס'ווענדט זיך נישט אין וואו זיי זיצן, זיי קענען ביידע זיצן אין לשכת הגזית צוזאמען, אויב ער פסק'ט א שאלה אין הלכות שבת בשוגג און ער טוט, און זיי פסק'ענען אין דם בשוגג און מען טוט, איז דעמאלטס איז עס צוויי עקסטערע זאכן. דאס איז נישט קיין נפקא מינה, איך care נישט. די שאלה דא איז. אז א כהן משיח איז יוצא מיט דעם עולם'ס פר ווען ס'איז די זעלבע סוגיא, ער פסק'נט דם, זיי פסק'ענען דם, און דעמאלטס איז ער covered ביי זייער קרבן. אויב ס'איז א עקסטערע סוגיא, נישט א עקסטערע פלאץ, אויב ס'איז א עקסטערע סוגיא, איז דעמאלטס איז ער נישט covered, דארף ער ברענגען זיין אייגענע דאס. זאגט די גמרא אזוי, פשיטא הוא בחלב, והם בעבודת כוכבים, חטא בפני עצמו, דהא חלוקים בטמיא וחלוקים בקרבנות. אויב ער מאכט א זיין שוגג איז אין חלב, און זייערס איז אין עבודה זרה, און דעמאלטס איז א חטא בפני עצמו, דהא חלוקים בטמיא איז א אנדערע סוגיא, וחלוקים בקרבנות, זיי ברענגען אויך א אנדערע קרבן, ווייל עבודה זרה איז א פר ושעיר, און ער ברענגט דאך נאר א פר, דהוא בפר והם בפר ושעיר. דהא קמייתי אהני שעיר ואיהו לא מייתי. נו, איז פשוט אז ער איז נישט יוצא, וכל שכן פארקערט, אז הוא בעבודת כוכבים, ער פסק'נט בשוגג בעבודת כוכבים, והם בחלב דחלוקים בקרבנותיהם לגמרי, דהוא שעירא ואינהו פר. ווייל די הלכה איז א כהן משיח ברענגט נישט קיין פר ושעיר אויף עבודה זרה בשוגג, ער ברענגט א שעירה בשוגג. איז דאס איז זיכער אז אויב איינער פון זיי איז בעבודה זרה, און די אנדערע איז סתם בהעלם דבר, א נישט עבודה זרה, איז דעמאלטס הייסט עס נישט די זעלבע זאך, ער ברענגט זיך זיין קרבן, זיי ברענגען זיך זייער קרבן. וואס איז די שאלה דא? הוא בחלב המכסה את הקרב, והם בחלב שעל הדקין, מאי? ביידע זענען אין די סוגיא פון חלב. פשט איז די כהן משיח און די סנהדרין, ביידע האבן געמאכט א שוגג אין חלב, נאר א אנדערע חלב. א אנדערע בלאט אין מסכת חולין איז א אנדערע חלב, און וואס די הלכה, מי אמרינן אף על גב דקרבנן שוה ביידע ברענגען די זעלבע קרבן א פר, וכיוון דמתרי קראי קאתי, ס'איז איי צוויי אנדערע סוגיות, צוויי אנדערע חלבים, הא פלגינן בטמיא, או דילמא, ניין, שם חלב אחד הוא. און אם תמצא לומר שם חלב אחד הוא, און די כהן גדול איז יא יוצא מיט די סנהדרין פר העלם דבר של ציבור, וואס איז הוא בחלב והם בדם? מאי. מי אמרינן בטמיא פלגינן, ס'איז צוויי אנדערע, דאס איז חלב און דאס איז דם. ס'איז צוויי אנדערע לאווים, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, או דילמא כיון דשוין בקרבנות, בקרבן, איז בתר קרבן איז לינא תיקו. גיי מיר בתר די קרבן, און בתר די קרבן איז די זעלבע פר העלם דבר של ציבור אפילו ס'איז צוויי אנדערע עבירות, אדער גיי מיר בתר די עבירות. ווי, מיט וואס ווערט די כהן גדול נטפל צו די ציבור? גמרא איך ווייס נישט. תיקו. וואס איז די, פארוואס איז די הלכה אז די כהן גדול ווערט נטפל צו די ציבור? שאין בית דין חייבין עד שיורה לבטל מקצת ולקיים מקצת. מנלן דעד שיורה לבטל מקצת ולקיים מקצת, די זאך מוז מען האט שוין געזען, כדאמרינן באידך פירקין, אזוי ווי שטייט אין די פריערדיגע פרק וואס שטייט ונעלם דבר ולא ולא דבר ולא כל הגוף. וכן המשיח, וויאזוי ווייסטו אז משיח איז אויכעט אז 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 ער איז דומה צו דעם אז ביי אים איז דא א העלם דבר און חלק מדבר, דכתיב להשמות מאמר המשיח כציבור. ולא בעבודת כוכבים, מנלן אז בעבודת כוכבים איז אויך א חלק פון א דבר, דתנו רבנן לפי שיצא עבודת כוכבים לדין בעצמו. יכול יהא חייבין על עקירת מצוה כולה, אז meaning מען זעט אז עבודת כוכבים האט זיין אייגענע קרבן, וואלסטו געוואלט מיינען אז ביי א העלם דבר של עבודה זרה איז דארט אפילו בית דין פסק'נט אז מען מעג דינען עבודה זרה איז אויך דארט דא א קרבן? יא, איז נאמר כאן אם אינו נאמר להלן אינו, מה להלן בבית דין אף כאן נאמר בבית דין, מה להלן דבר ולא כל הגוף, אף כאן נאמר דבר ולא כל הגוף.